Halo, Assalamualaikum semua. Selamat petang. Nama saya Rizwan Yusuf. Hari ini kita live lagi dari kedai komputer Teratek. Teratek ini adalah sebuah kedai komputer yang beralamat di Kompleks Karamunsing. Di ground floor, satu baris ini KFC, satu baris ini Takoyaki dan Pak Kopi. Oke. Dan kami punya operating hours, kami buka setiap hari 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad. Jadi kepada sesiapa yang ada ke lapangan dan ada masalah komputer, kamu bolehlah terus bawa kamu punya device tu ke sini, ke tempat kami. Oke, kamu boleh bawa terus ke tempat kami untuk kami cek. Dan selain daripada komputer, selain daripada ini laptop, kami juga ada repair ini monitor, kami juga ada repair ini printer. Oke, untuk yang monitor dan printer ini, kita mau tengok dulu apa dia punya kerosakan, supaya kita dapat tahu ada parts atau tidak, berbaloi atau tidak, wajar atau tidak dibaiki, dan dia punya pembaikan tu untuk long term atau tidak. Oke, itu dia. Dan pada hari ini, kan insyaAllah saya akan berkongsikan tentang beberapa kesilapan anda atau pengguna komputer di luar sana yang sepatutnya anda tahu dan elakkan daripada membuat kesilapan ini. Oke, ini kesilapan-kesilapan yang saya akan bagi tahu ni sudah tentulah kesilapan yang biasa, yang common. Kesilapan yang biasa kan, dan ini kesilapan yang biasa akhirnya menjadi satu apa orang cakap, menjadi satu amalan, kan, amalan yang tidak dapat lagi diubah. Dia macam begitu. Dan ini amalan ni segelintir saja yang tahu ini amalan ni merupakan cara yang salah, kan, semasa kamu menggunakan ini komputer ni. Okay? Jadi apa cara yang salah tu, bagaimana kita mau baiki dia, bagaimana kita mau elakkan dia, bagaimana kita mau buat cara yang betul. Kalau ada masalah, macam mana kita mau selesaikan, lepas tu macam mana kita mau cegah, semua tu saya akan kongsikan di dalam sini. Okay? Okay, yang pertama sekali, yang masalah atau kesilapan yang selalu dibuat oleh pengguna komputer di luar sana ialah tidak backup data. Okay, ramai yang menggunakan ini komputer ni, diorang tidak backup data, diorang tidak ada macam kerisauan, kan, diorang tidak ada gambaran, diorang tidak tahu tentang risiko kehilangan data ni. Okay, data ni di dalam kita punya komputer ni berisiko untuk hilang, terutama sekali kalau kita tidak pernah maintain kita punya komputer atau kita punya laptop ni. Okay, maksud tidak pernah maintain atau tidak pernah apa ni ialah tidak pernah bersihkan, tidak pernah buat cleaning, tidak pernah ganti thermal paste, tidak pernah ganti thermal pad. Kalau kita tidak aware tentang ini, maka kita akan kehilangan satu persatu, kan, ini fungsi hardware di dalam komputer ni. Okay, jadi banyak yang tidak backup data penting, banyak yang tidak backup, banyak yang tidak tahu yang mesti mau backup. Okay, banyak yang kehilangan data dia, kehilangan data pun banyak. Dan bila kehilangan data ni banyak, kan, tiada order juga, tiada production. Okay, dan itulah yang pertama tentang data. Kita ada banyak terima masalah yang berkaitan dengan data pelanggan. Okay, sebab diorang tidak buat backup. Diorang rasa macam komputer ni akan mungkin bagi tahu diorang backup dulu, sebab ini komputer kemudian nanti akan ada masalah. Okay, sebenarnya tidak, komputer tidak akan bagi early sign, atau dia tidak akan bagi notification, atau dia tidak akan bagi warning email atau prompt yang bagi tahu di sana, kan,
kamu bakal kehilangan kamu punya data dan kamu perlu backup. Okay, komputer tidak akan bagi tahu begitu. Sebaliknya kita yang kena tahu kan sama ada kita mau backup atau tidak. Kita kena backup paling bagus daily, paling bagus weekly kan, dan paling bagus juga monthly. Antara ni tiga-tiga ni mana-mana yang kamu prefer kan. Ini semua ni bagus untuk pastikan kamu punya data tu tidak terkesan jika ada apa-apa masalah seperti hard disk rosak, SSD rosak dan sebagainya. Okay. Jadi mulai dari hari ini kepada semua pengguna komputer di luar sana, pastikan kamu backup kamu punya data penting. Mau backup di mana? Cari satu external hard disk. Okay, external hard disk atau external SSD ini kamu cari kan, carilah 100 GB ke atas, 200 GB ke atas. Okay, backup kamu punya data. And then selepas kamu backup kan, kamu bolehlah simpan di tempat yang selamat. Thank you for following Kimiko. Okay, simpan itu hard disk atau external hard drive di tempat yang selamat. Okay, just in case kalau kamu punya laptop tiba-tiba ini ada kerosakan kan, black screen, blue screen, no display apa semua, data kamu sudah di backup dan boleh dibuka sementara waktu di device yang lain. Dia macam begitu. Okay, seterusnya apa yang kamu perlu tahu ialah kan, ramai pengguna komputer di luar sana yang klik next atau OK tanpa membaca. Okay, maksudnya di sini masa kamu buat software installation, masa kamu download dan mau install apa semua kan, ada suruh tekan next, OK atau cancel atau tekan back atau exit kan. Ramai yang klik next atau OK tanpa dia baca, tanpa dia faham. Kan dia tengok saja banyak itu tulisan macam tu, dia tidak baca dan dia tidak mau faham, dia just klik next dan OK. Okay, tanpa dia baca dan dia berharap semuanya berjalan dengan lancar. Okay, kadang-kala apa yang kamu klik next atau OK itu akan memberi kesan sama kamu punya laptop atau sama kamu punya komputer, sebab kamu tidak tahu. Kadang-kadang kalau kamu install ini software kan, sebagai contoh kamu install ini software kan, kamu download and then kamu install, dia akan ada ini apa ni orang bilang checklist. Dia akan ada ini checklist. Bila ini checklist ada, dia akan sedia tick di sana. Apa tu? Bagi tu terms lah yang 5% for 5 apa tu. Okay. Boleh kamu kena baca dulu semua dan klik next dan OK once kamu faham apa yang kamu baca tu. Okay, dia macam begitu. Dan dengan buat bacaan dulu, dengan membaca dulu, dengan pahami dulu apa yang prompt tu keluar, apa yang notification tu keluar, kamu dapat tahu apa yang dia ikutkan sekali. Kan sebagai contoh kamu download ini software yang untuk monitor ini temperature. Okay, kamu tidak tahu dia masukkan itu antivirus satu kali di sana. Okay, kamu tidak tahu sebab kamu klik next atau OK saja. Okay, ini memang banyak terjadi ini. Dan apa dia punya kesan buruk, dia akan ganggu kamu punya operating system. Bila operating system kamu terganggu, maka data kamu pun akan terkesan satu kali. Bila ini sudah terkesan, susahlah kamu untuk boot atau masuk ke dalam Windows, sebab ini operating system sudah korup, sudah rosak, sudah terganggu. Jadi kena reinstall balik Windows. Bila mau reinstall balik Windows, sudah tentulah perlu ini cost kan. Okay, seterusnya tidak save kan, tidak save ini tugasan. Ramai yang buat macam ni. Okay, semasa dia buat ini dokumen, sama ada ini offline atau online kan, pastikan itu program tersebut save tugasan kamu secara otomatik. Kalau dia tidak save secara otomatik, pastikan kamu manually save kan setiap 10 hingga 15 minit. Sebab kalau tiba-tiba itu komputer hilang dia punya power atau dia punya sambungan internet
kan, atau program rosak, semuanya akan hilang jika kamu tidak save kamu punya tugasan tu. Okey, pentingnya di sini kan macam student kan dia buatnya assignment banyak dia buat kan sampai patch pertama, patch kedua, patch ketiga kan, bila dia sudah buat dalam multiple patch ni dia sudah selesaikan, dia tidak klik save kan, dia harap ini komputer akan berfungsi dengan baik, satu kali tiba-tiba putus dia punya power kan, putus dia punya internet dan sebagainya. Nanti itu akan hilang, akan menyebabkan kamu punya tugasan tu hilang. Bila dia hilang, kamu kenalah redo balik, buat balik. Okay, dan seterusnya, ini paling banyak orang buat kan, dia matikan komputer dengan cara yang salah. Sama ada dia force shutdown atau dia terus tutup dia punya laptop tanpa dia klik shutdown kan, tanpa dia proper shutdown lah, maksud dia. Okay, macam mana mau shutdown komputer dengan cara yang betul, dengan cara yang proper, kena klik di icon Windows tu, okay, macam biasa, dan klik ini shutdown. Kamu tidak boleh simply force shutdown dengan menekan tu power button hold lama-lama. Kamu tidak boleh juga tutup itu laptop sejak macam itu. Okay, bila kamu tutup itu laptop sejak macam itu, kamu ingat dia sudah completely shutdown. Sebenarnya tidak. Itu laptop masih running. Okay, dia punya hard disk masih running di dalam. Bila dia masih running, dan itu yang akan menyebabkan kamu punya hard disk tu jadi panas. Bila dia panas, data kamu tu akan terkesanlah tidaklah dapat baca. Okay, ada macam begitu. Lebih-lebih lagi kalau kamu simpan di dalam ini bag. Kalau kamu simpan di dalam bag lagi kan, tanpa kamu shutdown, kamu tutup saja, itu yang akan menjadi masalah besar nanti. Okay, kamu tengok dia macam masalah kecil kan, sebenarnya itu yang akan menyebabkan kesan yang buruk kepada kamu punya komputer atau kamu punya laptop. Okay, paling teruk itu ialah nanti tidak dapat on langsung kamu punya laptop tu sebab dia punya motherboard ada problem. Okay, apa lagi kesilapan pengguna komputer di luar sana yang memang biasa. Dia buka email kan. Salah satu kesilapan pengguna komputer ialah dia buka email dan di dalam email tu terdapat ini virus. Okay, jadi kamu kena berhati-hati terhadap semua attachment atau lampiran yang kamu terima di dalam email tu. Okay, kalau kamu tidak pasti itu daripada mana, jangan kamu buka, jangan download, jangan install kan. Kalau Google sudah warning itu file might be harmful kepada kamu punya device, jangan pergi buka juga kan. Kamu pergi try buka, itu akan menyebabkan kamu punya komputer, kamu punya laptop tu akan terkesan. Okay. Okay, tentang virus lagi, cara yang paling biasa ini komputer kena jangkit ialah bila kamu download ini bad software. Okay, jadi kamu kena hati-hati kepada terhadap software yang percuma, yang crack kan, dan kamu kena tengok dari mana ini software ni. Okay, dari mana kamu dapatkan ini sumber ni, dari mana kamu download ni. Dah kira lah game kah, ini program kah, kan apa-apa sajalah, apa-apa saja software ini kan, sebab kita tidak tahu kalau kita dapatkan ini software dari unofficial punya website kan, kita mungkin kemungkinan besar kita punya laptop atau kita punya komputer itu akan dijangkiti ini virus. Bila dijangkiti oleh virus, ini antivirus tidak dapat clean semua. Dia tidak dapat quarantine, dia tidak dapat remove semua tu virus. Okay? Dia pun tidak cukup kuat. Cara yang paling sesuai, cara yang paling berhasil untuk virus removal ialah format, reinstall balik itu Windows. Tapi sudah tentulah ada cost, dan kalau kamu ada data penting, sudah tentulah kena buat data backup dulu. Okay? Jadi ada dua sudah cost yang kena keluar di sana.
Okay, macam saya beritahu tadi, tempat kamu download tu di mana, kan? Sebab apa? Sebab ada orang yang kemungkinan besar, kan, dia pergi download itu file, dia ubah itu file, dia ubah sesuai, dia modify dengan ini malware, kemudian dia upload balik. Lepas tu kita pergi download, habis, kan? Bila kita download lagi balik, habis, kan, kita punya device yang akan dijangkiti ini malware dan ini virus semua ni. Okay? Jadi pastikan kamu download itu semua, kan, apa-apalah kamu punya keperluan ni dari laman web developer atau syarikat yang ada reputation, dia macam begitu. Okay? Kena hati-hati. Okay, dan seterusnya install download manager. Okay, ini banyak laman web ni, diorang selalu kasih cadang kamu untuk install ini download manager sebelum membenarkan kamu download program yang kamu mahukan. Okay, ini memang banyak macam ni. Okay, ini sebagai contoh kita download ini YouTube video. Sebagai contoh kita download ini YouTube video, kan. Dia akan keluar satu persatu sana. Ini download manager yang dia suggest, kan. Kita download ini dulu, baru kita boleh download ini YouTube video. Okay. Memang banyak keluar macam tu. Okay. Ini boleh menyebabkan kamu punya komputer tu lebih banyak dia punya masalah. Okay. Itu mungkin malware, mungkin juga spyware. Jadi elak mana-mana website yang mahu kamu untuk install dulu program lain sebelum kamu boleh teruskan kamu punya download. Maksudnya kalau kamu mau download ni, better terus direct download. Okay, jangan lagi dia bagi tahu sana, mau download ini dulu, baru dapat download kamu punya program. Okay, itu kena hati-hati. Dan yang seterusnya pula, sesiapa yang tidak update dia punya Windows tu, kan, tidak pernah buat update untuk dia punya Windows, kan, ini juga salah satu penyebab kamu punya laptop, kamu punya komputer tu bermasalah. Okay, sebab apa? Sebab ini software ni akan sentiasa berkembang, akan sentiasa ada update, akan sentiasa di-upgrade oleh software developer. Okay, dan kalau kamu tidak stay up to date, kamu akan tertinggal. Okay. Ini update yang baru selalunya akan lebih better daripada ini yang lama punya version. Okay. Jadi update kepada yang latest punya patches, kan, ialah langkah yang bagus untuk pastikan semuanya berjalan dengan lancar. Kalau kamu kasih off update, kamu tidak update, nanti kamu tengok, kan, satu persatu itu hardware dia akan faulty. Okay, sekarang kamu punya keyboard, kamu punya speaker, okay, nanti, kan, lama-kelamaan keyboard tidak dapat, software ini audio tidak dapat, internet tidak dapat, sebab dia terkesan, kan, kamu langsung tidak buat ini Windows Update. Okay, so buatlah Windows Update tu. Windows Update tu dia ada 3 stage, dia ada downloading, installing, dan pending restart. Bila dia tulis semua sana pending restart, kan, bolehlah kamu restart dan kamu tengok, kan, dia up to date lebih bagus daripada yang outdated punya. Okay, yang seterusnya, tidak guna ini search protector atau UPS. Okay, jika kamu menggunakan ini desktop, kan, pastikan dia pastikan kamu pertimbangkan untuk guna ini search protector. Okay, ini dapat bantu pastikan kamu punya komputer tu sentiasa safe daripada kerosakan elektrik yang berlaku, dan pastikan tidak ada apa-apa rosak jika ada lonjakan, kan, mengalir ke atas kamu punya device tu. Okay, selain daripada itu, kalau kamu guna ini PC, kan, kami amat rekomen untuk kamu gunakan itu UPS. UPS ni dia ialah salah satu backup, kan, kalau tiba-tiba blackout, tidak ada current, kan, at least kamu ada 10 minit 15 minit backup bergantung dengan UPS tu. Okay, jadi kamu bolehlah save dulu kamu punya tugasan. Okay, kasih save mana-mana yang patut, mana-mana yang pending semua, kan,
sempatlah kamu buat dalam 10 ke 15 minit, ikut tu UPS punya masing-masing. UPS stands for uninterrupted power supply, ya. Jadi dia memang agak pricey, tapi dia lindungi komputer kamu daripada ini gangguan elektrik, lonjakan kuasa, dan pastikan kamu punya komputer terus hidup jika blackout secara tiba-tiba. Okay? Itulah dia beberapa kesilapan pengguna komputer di luar sana yang mungkin kamu sendiri pun buat, kamu tidak tahu, tidak pernah ada orang bagi tahu, dan patutlah selama ini sentiasa ada masalah dengan kamu punya laptop, sebab rupa-rupanya segala apa yang kamu buat, kan cara kamu handle semuanya salah. Okay? Nah, itulah kepentingannya live ni. Kan kamu boleh follow kami punya account. Kami ada di TikTok, Facebook, dan di YouTube. Kamu follow untuk dapatkan perkembangan terkini. Okay? Tentang ini tips penjagaan komputer, maintenance komputer, penyelesaian masalah, pencegahan, kan langkah-langkah pencegahan, langkah-langkah penyelesaian, langkah-langkah penjimatan, kan semua ini memang termasuk. Okay. Tentang data tadi, untuk yang tidak pernah buat data backup, kan pastikan kamu buat data backup kamu secara kerap, sebab ini data backup ni dia penting sebab hadis atau SSD tidak akan bagi warning kalau dia akan rosak. Okay, dia tidak akan bagi warning di sana, dia akan rosak dan data kamu akan terikut sekali, terkubur bersama-sama dia punya kerosakan tu. Kita ada satu PC di sini yang kita terima, PC itu masih menggunakan hadis, dan itu sajalah salah satu storage untuk PC itu. Okay. Dan malangnya dia punya data itu rosak. Dia punya data rosak, dia punya hadis rosak. Bila dia punya hadis rosak, dia punya data itu tidak dapat diakses, tidak dapat backup. Itulah dia punya akibat kan, bila tidak buat ini data backup. Bila tidak dapat backup, tidak dapat akses, dan terkuburlah sama-sama hadis yang rosak tu. Dan untuk pengetahuan semua juga, ini data yang hilang, yang tidak dapat diakses, yang perlu direcover ni tidak ada, susah untuk kita cari. Okay, susah untuk kita cari orang yang boleh buat, melainkan kita pergi terus ke data recovery center, yang mana terus hantar ke Semenanjung. Di sini tiada, di Sabah ni tiada. Okay. Dan di mana kamu backup kamu punya data tu, kamu carilah ini external hard disk atau ini external SSD kan, atau pakai cloud storage. Tapi cloud storage ni once dia leak, data kamu pun akan bocor juga kan. Jadi pastikan, kalau saya punya preference, kita akan ambil ini external hard disk atau external ini SSD kan, supaya kita tahu itu di dalam tu ada kita punya data kan, kita akan jaga dia lah. Okay. Dan seterusnya kan, sesiapa yang tidak pernah membaca apa-apa error yang keluar, apa-apa prompt atau notification yang keluar di dia punya laptop tu kan, pastikan selepas ni kamu baca dulu sekejap dan cuba fahami. Kalau kamu tidak faham, kamu boleh gambar itu notification atau itu warning atau apa-apa sajalah kan, masa kamu buat installation ke, masa kamu buat ini data transfer ke, masa kamu buka ini
program kan. Kadang-kadang dia kasih keluar notification di sana. Saya tahu ada yang tidak baca, ada yang baca. Ada yang baca dan dia terus paham. Ada yang baca dia tidak paham dan dia tidak tahu apa. Jadi dia klik sejak mana yang dia rasa klik. Ikut dia punya kan ikut dia punya hati. Ikut dia punya insting saja. Jadi dia akan klik next atau okay. Jadi ini cara ini sebenarnya sangat berisiko untuk kamu punya PC dan kamu punya laptop. Kalau kamu keep on klik next atau okay, kan kamu tengok nanti lama-kelamaan kamu punya storage itu akan penuh. Bila dia penuh, kamu pun tak tahu apa yang kamu download, apa yang kamu install sampai dia cepat penuh begitu. Rupanya kan kamu keep on clicking itu next sama okay sejak tanpa ini baca dan pahami dulu. Selalunya yang macam begini ini kalau kamu download kan sebagai contoh download game, jadi disebabkan ada rasa ketidaksabaran tuh kan, ini gamer-gamer ini kan atau pengguna-pengguna ini kan atau kita ini akan klik OK. Kita ini akan klik OK atau next kan tanpa kita baca dulu. Sebab kita ini kelang kabut nih mau main ini game nih kan. Kita tidak tahu, kita tidak perasan rupa-rupanya ada software tambahan yang tidak diperlukan di sana semasa proses installation itu. Dan itu software tambahan pula nanti kita sendiri yang terkejut atau kita sendiri yang bingung kan bila masa pula kita download ini software macam mana boleh ada di dalam kita punya PC. Jadi coba kamu tengok di kamu punya PC atau kamu punya laptop, tengok app, buka itu control panel kan, tengok sana apps and features kan atau program and features dan coba kamu tengok mana-mana yang kamu tidak kenal itu software kan, artinya kamu tidak sengaja terdownload satu kali, terinstall satu kali. Jadi klik uninstall dia kan untuk jimatkan sedikit kamu punya ruang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh tanya saja bos. Apa problem ini Anda? Apa problem PC? Rumah. Apa problem PC bos? Motherboard A520MK V2 support tak AMD M4 Ryzen? Kita rujuk dulu sini sekejap . Dia tidak support nih bos. Dia tidak support sebab dia punya A520. Dia punya motherboard itu Gigabyte A520, dia guna chipset A520. Dengan soket ini AM4. Jadi dia memang tidak support. Kalau kita tengok ini Gigabyte pula kan, dia ni cuma support itu apa ni, Ryzen apa tadi itu? Ryzen 5. Ryzen 5 AMD4 Ryzen 5. Kalau kita tengok laman rasmi Gigabyte, dia tidak senaraikan Ryzen
Ryzen 5 dalam senarai. Dalam senarai ini CPU yang ada support. Kan maksudnya ini motherboard ni tidak direka untuk Ryzen 5 2600. Okey, saya akan sentuh lagi tentang ini kesilapan pengguna komputer yang biasa ni. Ramai yang mematikan komputer dengan cara yang salah. Okey, sebagai contoh kalau pengguna laptop, kamu terus kasih tutup itu laptop tanpa kasih proper shutdown. Okey, ini akan menyebabkan itu hard disk di dalam atau SSD di dalam sentiasa running. Bukan itu saja, yang lain-lain pun masih running dan dia sebenarnya bukannya walaupun itu dalam keadaan sleep atau apapun mode kan, tapi actually dia masih running, kecuali lah kalau dia punya bateri itu habis. Okay, kamu tengok dan coba bayangkan kamu off, kamu tutup kamu punya laptop, kamu masukkan dalam bag dengan hardware yang masih running. Okay, lepas tu dia akan running sampai bateri itu habis. Lepas tu itu bateri sudah kosong, nanti kamu buka laptop, kamu on balik, kamu charge bateri sampai penuh. Bayangkan berapa banyak sudah kerosakan yang terjadi di sana. Okay. Disebabkan ini auto shutdown, disebabkan ini power, disebabkan ini shutdown dengan cara yang tidak betul saja, kan akan menyebabkan kamu punya hardware di dalam laptop tu terkesan. Okay. Jadi kepada sesiapa yang selalu mungkin ada masalah bateri, kan dia tukar balik-balik bateri dia tukar di kedai sini, dia tukar di kedai sana, kan lepas tu dia salahkan pula pihak kedai, dia salahkan pula kualiti bateri. Cuba tengok cara kamu gunakan kamu punya laptop tu, kan sama ada betul atau salah, sama ada hampir-hampir betul, kan, atau memang betul. Kamu tengok, kan kita ada banyak rujukan artikel. Saya pun akan sentiasa buat ini pendedahan di dalam live, buat perkongsian ni. Jadi kamu boleh tengok, kan, mana satu cara yang betul, mana satu cara yang salah. Cara yang salah memang akan merugikan. Kamu rasa betul, tapi kamu tidak pernah ambil tahu, kan, untuk tengok sama ada betul atau tidak. Si Veronia belum ambil kah? Veronia belum ambil. Ya, saya sudah kasih tahu dia juga tadi. Oke, kita ada terima beberapa device di sini, yang mana ini masalah-masalah yang kita terima ini memang common, memang berulang-ulang saja itu masalah, dan kesilapan pun sentiasa yang berulang juga yang dibuat daripada pelanggan, daripada pengguna komputer. Oke, itulah sebabnya ada live ni untuk saya bagi tahu mana kesilapan-kesilapan yang kamu boleh cegah, yang kamu boleh elakkan,
kan supaya tidak berulang lagi itu masalah. Oke. Kita ada di sini screen issue kan. Ini screen laptop ni kalau bukan dia disebabkan dia pecah, dia crack kan, dia terjadi disebabkan panas. Oke, coba kamu tengok, kamu buka kamu punya laptop tu sepanjang hari tidak ada tutup langsung tu screen kan, itu akan menyebabkan itu screen menjadi panas. Oke, sebab kalau di power option kamu tengok di sana, power option dia ada tunjukkan kan power and sleep setting. Oke, dia akan tunjukkan di sana screen kalau plug in kasih off selepas 10 minit. Itu jangan kamu ubah. Kalau kamu mau ubah pun pastikan dia at least ada turn off selama beberapa minit begitu kan, sebab kalau kamu langsung tidak turn off kan dia akan menyebabkan tu screen panas sebab dia sentiasa menyala saja. Oke, ini yang saya maksudkan. Saya kasih tengok kamu, tapi saya punya ini dari monitor. Oke, macam ni. Nak tanya liquid metal untuk CPU agak berbahaya kah? Kalau kena, ya bahaya bos, sebab dia metal. Dia akan alirkan ini arus elektrik. Kalau dia terkena di tempat lain, motherboard akan short. Akan berlaku litar pintas. Dia memang bahaya. Kena tahu cara untuk apply dan gunakan dia. Liquid metal. Oke, inilah yang saya maksudkan kan. Ini yang default setting punya. Kalau plug in, oke, dia akan turn off ini screen selepas 10 menit kalau inactive. Oke, kalau kamu boleh pilih sebenarnya. Boleh pilih kan, selepas berapa menit dia akan turn off. Kalau kamu choose untuk yang lama-lama nih atau click never nih kan, kamu punya screen tuh berisiko untuk jadi panas lah kan, sebab dia sentiasa saja menyala macam ni kan. Kamu kasih tinggal, kamu pergi mandi, kamu pergi kan keluar, kamu biar saja tu screen sentiasa on kan. Itulah yang akan menyebabkan juga screen kamu tuh mengalami kerosakan. Sebab sentiasa on saja kan, dia panas, dia tidak sleep, dia tidak tidur kan, kamu kasih on dia setiap masa. Oke, ini untuk yang sleep punya. Selepas 30 menit kalau tidak ada activity langsung kan, saya kasih tinggal ini 30 menit, dia akan automatically sleep kan. Ini untuk prevent semua tu daripada orang cakap panas. Oke, itulah salah satu penyebab screen juga kan, selain daripada ini screen ni rosak disebabkan crack, rosak disebabkan ini terjatuh kan, rosak disebabkan hinge. Screen boleh jadi juga disebabkan hinge. Oke, kalau kamu punya laptop ada masalah hinge tu, kamu tengok-tengok kan, kalau dia susah buka tutup, kalau mau buka macam mau pecah tu screen, kan itulah dia punya petanda tu. Better kamu buat itu hinge dulu kan, supaya kamu punya hinge tu dia punya kerosakan tidak merebak, tidak memberi kesan kepada komponen lain seperti screen. Oke, dan seterusnya kita ada ini black screen. Black screen. Bila black screen, bila no display, apa-apa yang kita buat, kita kena buat troubleshoot dulu kan. Seandainya kita punya troubleshooting tu berjaya kan, barulah kita akan bagi tahu kamu harga untuk repair, harga untuk replace. Okay? Sebab itulah dia punya pengesahan, itulah yang berjaya, itulah sah menunjukkan apa perlu repair atau perlu replace. Okay? Dan sebagai contoh di sini ada satu pelanggan, ini pelanggan dia punya screen tidak ada display. Okay? Kita test pergi external monitor, ada display. Jadi itu menunjukkan yang dia punya screen tu memang bermasalah. Memang besar kemungkinan memang mostly related to screen issue. Kalau no display, tapi bila connect external monitor ada display. Okay? Jadi kita buatlah screen replacement. Kamu tengok di sana kan, kalau ada external monitor di rumah pun bagus untuk kamu gunakan. Perlu gunakan itu kabel lah kan, kabel HDMI atau kabel ini VGA kan, supaya dapat tahu
supaya dapat connect. Laptop overheat. Laptop yang overheat perlu buat cleaning. Yang belum overheat, at least kena buat cleaning 1 tahun 2 kali atau 6 bulan sekali. Okay, kalau kamu tidak buat ini cleaning, nanti kamu tunggu dia punya kesan. Dia punya kesan bukan kesan baik, dia punya kesan ni ialah kesan buruk. Dia akan bagi memberi kesan buruk kepada kamu punya komponen-komponen dalam laptop ni. Okay, salah satu yang paling obvious terkesan, paling jelas, paling ketara ialah bateri. Bateri ni bila dia overheat, dia akan mengembung, kan? Dia akan kembang, and then casing kamu tu akan ternaik. Bila kamu sudah buka casing kamu tu, tidak dapat screw lagi balik untuk masukkan tu bateri, sebab tu bateri memang kembung sudah. Okay, mau nak mau bateri tu kena kasih keluar. Kalau kamu masukkan juga bateri yang rosak di dalam, berisiko untuk ini bateri itu mungkin ada letupan. Letupan kecil, letupan besar, sudah tentulah ada kebakaran sana, kan? Okay. Jadi untuk prevent laptop ni daripada overheat dan merosakkan komponen-komponen di dalam ini laptop, kan pastikan kamu buat itu cleaning service. Cleaning service tidak perlu buat balik-balik, cuma 1 tahun 2 kali saja, 6 bulan sekali. Okay. Dan selepas tu okay, kan? Selepas tu okay. Sebab saya percaya ini cleaning service ni ramai orang yang tidak aware, ramai orang yang tidak tahu dan rasa tidak perlu, sebab ini cleaning ni dia punya pengaruh kepada prestasi laptop tidak berapa tinggi. Okay? Prestasi laptop, kelajuan laptop ni dipengaruhi oleh ini hardware, kan? Seperti ini SSD, seperti ini RAM, ini CPU. Okay? Sebenarnya cleaning ni pun mempengaruhi juga ini prestasi laptop, prestasi komputer ni. Kalau kamu punya PC atau laptop tu tidak pernah buat cleaning, dia punya prestasi itu kalau kamu boleh perasan dia akan jadi slow. Bila dia slow, kamu startlah upgrade, kan? Upgrade ini, upgrade itu, upgrade ini, tapi lupa juga cleaning balik. Sebenarnya walaupun kamu upgrade to the max, kan, kalau kamu tidak buat cleaning, nanti itu cleaning yang wajib dibuat, kalau tidak buat, itu thermal paste akan mengering. Bila dia akan mengering, sistem penyejukan itu tidak bagus, sudahlah. Okay, thermal paste akan mengering, ini thermal pad akan koyak atau worn out dan sebagainya. Okay, jadi memang penting untuk cleaning. Screen issue, apa lagi ada di sini? Automatic repair, kan? Untuk yang ada masalah preparing automatic repair, macam baru-baru ni kami punya pelanggan, dia ada datang ke sini, dia bagi tahu dia punya laptop ni ada error automatic repair. Dia pergi restart, tidak juga dapat masuk ke Windows. Okay? Rupa-rupanya satu kali kita tengok dia punya hard disk, dia punya SSD itu tidak detect, sudah ada faulty, sudah ada rosak. Jadi untuk pastikan itu laptop dapat digunakan, perlukan storage yang baru yang ada Windows di dalam. Okay? Barulah dia dapat digunakan. Kalau tidak, laptop itu tidak dapat digunakan lah kalau tidak storage. Okay? Storage ni bukan saja tempat simpan data, tapi dia juga tempat simpan ini Windows. Kan operating system ni ialah Windows 7, 8, 10, 11. Okay? Dan Windows 10 sudah stop dia punya support daripada Microsoft kemarin. Okay? 14 hari bulan 10 tidak ada sudah support untuk Windows 10. Tapi adakah Windows 10 ini tidak dapat digunakan? Boleh juga. Sebab saya masih guna ni Windows 10. Kan? Saya masih guna Windows 10 sampai bila tu kita tidak pastilah. Kan? Cuma sesiapa yang guna yang lagi lama, kan? Saya cadang untuk upgrade lah. Kan? Upgrade kamu punya operating system tu. Screen issue, format, battery replacement. Okay.
Cara-cara penjagaan bateri kan saya ada post. Saya ada post rujukan yang berbentuk bahan bacaan, rujukan yang berbentuk ini video kan, di video tu di TikTok sinilah, yang bahan bacaan di dalam kami punya website. Okey, ada saya post cara penjagaan bateri. Jadi kamu tengok kan, kepada sesiapa yang memang tidak tahu cara gunakan bateri itu dengan betul, dia rasa dia tahu apa yang dia buat kan, tapi sebenarnya salah. Jadi jangan tangguh-tangguh lagi. Kalau kamu tangguh lagi, nanti bulan depan kamu tukar lagi bateri. Okey, coba tengok di kami punya website www.teratekkk.com. Kamu boleh tengok di sana cara penjagaan bateri, atau kamu boleh tengok di sini di dalam saya punya video ni ada saya tulis sana cara penjagaan bateri. Kalau saya tidak silap, saya ada buat video ringkas tentang bateri. Bateri untuk operating system, fan noise kan, kamu tengok-tengok kalau kamu punya kipas tu ada bunyi bising kan, itu juga mungkin menunjukkan ada benda asing di dalam kamu punya laptop tu yang sentiasa dipusing oleh itu kipas kan. Jadi untuk sahkan apa tu barang, kena buka itu laptop dan kena tengok. Okey, teruslah buat cleaning satu kali. Mungkin ada plastik yang pecah kah di dalam kan, termasuk di dalam itu motherboard. Okey, dan terkena itu kipas punya CPU fan balik-balik kan, itu yang menyebabkan dia bising. Blue screen problem, PC tidak dapat on. Okay. Okay, mari saya bawa kamu dulu untuk bagi tengok di mana kami punya ini actual location. Okay, kami di tingkat berapa, di bangunan berapa, dan berdekatan dengan kedai apa. Saya bagi tahu kamu supaya sesiapa yang mau ke sini tidak lagi tersesat. Dia tidak lagi tersesat, dia tidak lagi tersalah pilih kedai, tersalah pilih bangunan dan sebagainya. Oke, mari kita pergi tengok dulu. Oke, itulah sana kami punya kedai. Kamu boleh tengok kan, kami punya kedai ini satu baris dengan itu takoyaki sini. Oke, dan satu baris dengan tu Pak Kopi. Kami ini berada di ground floor Kompleks Karamunsing, Kota Kinabalu, Sabah. Oke, dan di kedai-kedai yang berdekatan dengan kami ada tu Sony, ada tu Watson, dan kedai-kedai telepon yang lain berhampiran dengan kami. Kalau kamu jumpa itu Sony sama Watson di sana, kan memang berdekatan lah tu, memang berhampiran lah sudah dengan kami punya kedai. Oke, dan untuk yang di sana pula, kami punya itu
ada satu kemudahan tambahan untuk kami punya pelanggan. Ada satu sana drop off zone. Oke, itu drop off zone. Kamu bolehlah double park di sana, and then hantar kamu punya device. Kan, nah, kalau kamu satu orang, kami boleh ambil kamu punya device di sana. Itu tempat ambil, tempat hantar dan ambil penumpang. Oke, dia boleh juga digunakan untuk ini komputer lah. Sebab kadang-kadang ada komputer yang ini jenis yang berat, jenis yang besar tu kan, kamu boleh saja drop di sana. Kan, senang, kamu tidak perlu pusing-pusing untuk hantar atau cari kedai komputer di atas. Kan, terus naik ke sini dan berdekatan saja dengan kedai kami sana. Oke, yang dari sana pula ada itu KFC, ada itu kedai web. Kan, ini kami dikira satu baris ini KFC lah. Ada KFC sana dan ada kedai web sini. Oke, kami buka sampai jam 8. Jadi ada lebih kurang 2 jam lagi kami buka. Kamu tengok, kan itu tangga di sana. Senang saja untuk turun naik. Angkat PC pun tidak perlu pusing-pusing. Kan, kalau laptop tu ringan lah. Kalau sesiapa yang tidak ada kelapangan untuk wandering around di Karamunsing ni, kan, bolehlah terus kasih drop off saja kamu punya device di sana. Nanti saya punya orang akan ambil. Okay. Dan sesiapa juga ada masalah transport atau masa tidak berapa sesuai, kan belum ada free time, yang mau kami datang ke tempat kamu, boleh juga, kamu boleh save saya punya number dulu, Rizwan Teratek Karamunsing. Okay. And then kamu kamu punya location, share di WhatsApp, nanti saya tengok, kan kami boleh cover dari area Tuaran sampai Papar. Okay, jadi kalau kamu within itu area, kami boleh datang ke sana dan buat di sana pun boleh, pastikan ada internet connection yang laju sama ada person in charge yang untuk kami refer balik. Okay. Dan untuk pick up and delivery pun kami ada buat juga. Mungkin itu PC office kan, bos kamu tidak suruh bawa keluar, kami ada pick up dan delivery juga. Okay, kami boleh ambil buat di dalam kami punya kedai dan kami hantar balik. Dia senang macam tu. Okay, mari kita balik ke kedai dulu. Itu kami punya banner sana. Itu namanya kami.
Assalamualaikum semua dan selamat petang. Itulah dia kami punya location tadi kan, jadi saya harap selepas ini tidak ada sudah yang tersesat. Sebab ada yang tanya kami di mana, kami dalam Karamuncing kah, kan kami di basement kah. Ada lagi yang tanya, ada yang tersesat sampai pergi tingkat atas, dia pergi tingkat 3 atau tingkat 4. Okay, untuk pengetahuan semua, Teratek ni di ground floor di dalam kompleks Karamuncing. Satu baris itu KFC, satu baris itu takoyaki, satu baris itu Pak Kopi. Memang senang untuk cari. Saya ada post ini lokasi Teratek di dalam kami punya profile. Kamu boleh tengok terus. Okay. Di profil saya tu ada saya post di sana dia punya lokasi dan cara untuk datang ke sini macam mana. Sangat senang kan, dan ada juga kemudahan tambahan untuk ini pengguna komputer yang tidak ada ke lapangan kan, untuk hantar, untuk ambil, untuk tunggu kan, semua tu yang kamu punya tidak ada ke lapangan tu kan, kami boleh settlekan dengan cara kami yang pergi sana kan, ambil, hantar atau buat di sana. Cuma untuk kami mau datang ke tempat kamu perlu buat appointment. Okay? Sebab kadang-kadang dalam minggu tu kami punya appointment sudah fully book. Jadi perlu buat appointment. Okay? Dan perlu juga mungkin kan standby seorang 2 person in charge yang kami kena refer. Sebab kadang-kadang masa proses repair, masa proses replacement ni kan kita perlu refer person in charge yang tahu tentang device tu, yang tahu tentang laptop atau tentang PC tu. Okay? Sebab kadang-kadang kita pergi ni jabatan-jabatan ni dia orang tutup mengikut office hour kan, jam 5 atau jam 6 tutup. Bila jam 5 atau jam 6 tutup, kita punya kerja belum selesai dan pada masa yang sama itu kerja tidak boleh ada interruption kan, terpaksa lah satu orang standby kan atau stay back, terpaksa lah dia overtime untuk tunggu kami sampai siap. Okay, sebab apa? Sebab kita pernah buat satu job di sebelah Likas sana kan, sampai jam 9, jam 10 untuk buat data backup. Terpaksa dia orang standby juga sebab PC tu tidak boleh bawa keluar, mesti dibuat di sana juga. Dan dia orang punya available time tu bukan ikut kami. Okay? Ikut dia orang. Kalau dia orang bilang dia orang available tu jam 2, jam 3 petang, terpaksa lah kita datang pada masa tu. Available tu jam 2, jam 3 petang, terpaksa lah kita datang pada masa tu kan. Dan untuk buat data transfer, data backup, data restoration kan memang perlu masa lebih-lebih lagi kalau data dia banyak. Okay? Dia macam tu. Kenapa ni tiba-tiba ada internet? Okay. Okay, sekian itu saja perkongsian saya pada petang ini. Saya harap perkongsian yang pendek ini bermanfaat buat anda semua. Jadi kepada pengguna komputer di luar sana, kamu tengoklah balik kan, kalau kamu pernah buat kesilapan ni, jangan lagi kamu buat balik, jangan lagi kamu ulang-ulang kan, sebab saya sudah beritahu apa yang patut dibuat, apa yang tidak patut dibuat, apa yang patut ditinggalkan, mana yang salah, mana yang betul. Okay, so tidak ada lagi istilah atau alasan tidak tahu selepas ni. Okay, dan kita akan berjumpa lagi dalam live seterusnya. InsyaAllah saya akan berkongsikan lebih banyak maklumat, lebih banyak perbincangan, lebih banyak perkongsian tentang ini masalah dan penyelesaian. Okay. Kita akan bagi juga ini tips-tips penjagaan, pencegahan, penjimatan, kan, mana-mana yang upgrade, maintenance dan sebagainya. Okay. Jangan lupa untuk follow kami punya account TikTok
kami punya Facebook, kami punya YouTube, dan paling penting sekali jangan lupa untuk save saya punya number di sana, Rizwan Terate Karamunsing, supaya kamu tidak terlepas mana-mana update mana-mana perkembangan daripada kedai komputer kami. Okey. Sekian itu saja daripada saya pada hari ini. Terima kasih semua dan Assalamualaikum. Jumpa lagi.